اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай хӀокху жайни тӀехь рогӀехь долуш долу доӀа 58-гӀа дара, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لنا أو زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. ХӀокху доӀанехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне, эхарт а тодар доьхуш ду-кх. Доцца доӀа ду хӀара, делахь чулацам боккха болуш доӀа ду хӀара. اللهم أصلح ديني, ай шен дин тоде ахь, баха цо, الذي هو عصمة أمري. И шен берриге болх тобеш берг шен дин долу дела. И динца толуш бу-кх вай болх. Дуьненан белхаш, эхарт белхаш дин ца хилча толур болуш бац вай. وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي. Шен дуьне тоде ахь, ша чохь ваха везаш волу. Даллалц хӀокху дуьнен чохь даха дезаш ду вай, АллахӀ Дала муьтӀахь хила хӀокху дуьнен чохь паргӀат дахар деза вайна. Делан дош дӀакхехьа и лело. وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي. Шен верза меттиг, шен эхарт тое ахьа, и дика Ӏамал царний хӀокху дуьнен чохь вай еш йолу, шарх доьшур ду вай. واجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Шен дахар массо а диканехь сов волуш де ахьа шен. واجعل الموت راحة لي من كل شر. Шен валар массо а гӀочумах садоӀуш де ахьа аьлла, доӀа ду хӀара. Шархьехь хӀун боху хӀокху доӀанехь? اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري. Уггар коьртаниг хьалха даьккхина пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إصلاح الدين, вай дин тоде аьлла. لأنه أعظم المقاصد, боху кхо, وأهم المطالب, уггар коьрта вай Деле доьхур долуш хӀума ду-кх иза. Уггар вай коьрта Ӏалашо ю иза шен кхача. لأن من فسد دينه فقد خاب وخسر الدنيا والآخرة. Дин галделира-кх цуьнан, дуьне, эхарт галдолуш ду-кх цуьнан. Динехь нисвелла, дин тоделла ду-кх цуьнан, дуьне, эхарт тоделла ду-кх цуьнан. وسؤال الله إصلاح الدين هو أن يوفق إلى التمسك بالكتاب والسنة. إصلاح الدين, вай дин тодалар, вай динехь тодалар бохург хӀун ду аьлча, вай даимана хӀокху минбар тӀехь хьехош йолуш йолу ши бехкам бу-кх хьехош болу. Делан дуьхьа хилар вай мел деш долуш долу хӀума. Нийса хилар пайхамар суннатца догӀуш. الإخلاص لله والصواب، أي اتباع لسنة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Делан дуьхьа цӀена даггара хиларрий, кхин цхьа а декъашхо юкъавалийна а воцуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатца догӀуш хилар. Цундела боху кхо: أن يوفق إلى التمسك بالكتاب والسنة. Хьо динехь нисвалар хӀун ду хьуна аьлча, хьо Къуръанций, суннатций хьо нисвалар Дала хьуна аьтто бар. وفق هدي السلف الصالح, сахьабаш, табиӀинаш, церан некъа тӀехь вай хилар, في كل الأمور, массо а белхашкахь, وذلك يقوم على ركنين. И ши рукн ю вай йийцина йолуш йолу: الإخلاص لله وحده في كل عبادة, вай массо а Ӏибадаташкахь цӀена Делан дуьхьа вай хиларрий, والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамар тӀаьхьа дозуш хиларрий. فإن التمسك بهذين الأصلين عصمة للعبد من الشرور كلها. Ит шин бехкамах вай тасалахь, вай дин нисделла, вай дин нисдаларца вай массо а вочу хӀумаххий, хӀокху дуьненаххий вай лардина ду-кх тӀаккха. Цундела и динехь вай нисдаларца эхарт, дуьне толуш ду вай. Дуьне, эхарт. فنسأل الله أن يصلح لنا ديننا الذي هو عصمة. АллахӀ Деле доьху вай и дин вай нисдаррий, динехь вай нисдаррий. КхидӀа боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي. أي أصلح لي عيشي, шен дахар тоде ахь боху цо. في هذا الدار أو في هذه الدار الفانية. ХӀара дӀадер долуш долу дуьненахь вай мел дукха дехчий, вай мел кӀезиг дехчий, даха дезаш ду-кх вай хӀокху чохь. Вай дехаш долуш долу хенахь хьайн дахар тоде боху ахь, بأن يعطى الكفاف والصلاح. Хьайна кхачам болуш, хьуна оьшуш долу дуьнен чохь хиларрий, иштта Далла муьтӀахь волуш хьо вахаррий, وأن يكون حلالا معينا على طاعتك, хьанал долуш рицкъа АллахӀ Далла муьтӀахь хила вайна гӀоьнча хир долуш долу, АллахӀан Далла Ӏибадат дан Дела реза волчу кепара. وأسألك صلاح الأهل, доьзал Дала бохучун тӀехь нисбаларрий, хьуна ирсе долуш дахарра хӀокху дуьнен чохь даррий, Дала Къуръан чохь ма-аллара: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى, дика Ӏамал йинарг, стаг валахь, зуда елахь, وهو مؤمن, делахь шарт ду, бехкам бу, муъмин волуш, Делах тешаш, Дела цхьаъ веш волуша, فلنحيينه حياة طيبة, боху. Ирсе дахар лур ду ша цунна, боху АллахӀ Дала, ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Цара дуьнен чохь болу жин йолу Ӏамалалла кхин сов гӀоле диканца бекхам бийр бу. فلنحيينه حياة طيبة бохуш дерг хӀокху аятехь, أي في الدنيا بالقناعة, Дала деллачунна реза волуш хӀокху дуьнен чохь хьо вахар, وراحة البال, кхин сингаттам боцуш, والرزق الحلال, хьанал рицкъ долуш, والتوفيق لصالح الأعمال, дика Ӏамал тӀехь АллахӀ Дала хьан аьтто бина болуш. فالحياة الطيبة, дика дахар, ирсе дахаро чулоцуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, وجوه الراحة من أي جهة كانت. Муьлхха а агӀо вай хьаьвсичи, хьо цхьа паргӀат вахар ду-кх. وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي, боху. Ахират, эхарт вай массо а доьрзур долуш меттиг ю иза. أي وفقني للعمل الصالح الذي يرضيك عني, боху цо. Хьо реза хир волуш дика йолуш йолу Ӏамал тӀе нисве ахь ша, боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайга деха боху иза. أي وفقني للعمل الصالح الذي يرضيك عني وملازمة طاعتك, даимана хьайн муьтӀахь волуш де ахь шен дахар, والتوفيق إلى حسن الخاتمة, шен чаккхе дика е ахь, боху цо, حتى رجوعي إليك يوم القيامة, къематдийнахь хьайга со верззалц. فأفوز بالجنان, ялсамане шена хир йолуш. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: وما نؤخره إلا لأجل معدود, боху. Ажал хан ю хьуна тоьхна, маӀдуд аьлла Дала, мамдуд ца аьлла. Мамдуд-м дуккха еха ажал хир яра иза. Еха хан хир яра иза. МаӀдуд бохург кӀезиг хан ю бохург ду кху дуьнен чохь. Мел яьккхичи, мел дукха яьккхичи, кӀезиг хан ю иза. لم يقل تعالى ممدود боху цо, بل قال معدود، أي يعد عدا إلى هذا اليوم العظيم. Дагардалур долуш долу хенаш, шен шераш ду-кх уьш. Цундела итт денна даимана кийча хила дезаш ду вай АллахӀ Деле дерза. Вай дӀадахана вай хутбангахь такъва дуьйцучу хенахь, царах цхьаъ хьахийнарг Ӏали бин Аби ТӀалибса, الاستعداد ليوم الرحيل, валарна кечам бар дара. واجعل الحياة زيادة لي في كل خير, боху. أي اجعل يا الله الحياة سببا في زيادة كل خير يرضيك عني. Хьо реза хир волчу массо а диканехь аьтто бе ахь шен, шен дахарехь, шен дахар хьо реза волчу кепара дӀахьуш де ахь шен, хьо реза волчу Ӏибадат деш, шен хьайна муьтӀахь волуш. ويفهم من ذلك, боху цо, أن طول العمر المسلم زيادة في الأعمال. ХӀокхунах вай кхеташ дерг хӀун ду, вай дуьнен чохь хан мел йоккху, дукха мел йоккху, дика Ӏамалехь сов долу-кх вай. Цундела Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: من طال عمره وحسن عمله, дика нахах уггар гӀолениг мила ву? Шен оьмар АллахӀ Дала яхйина, Ӏамал дика хилларг ву-кх. Оьмар мел дукха яхъелчий пайда бац, Ӏамал цуьнан гӀо елахь, цундела Ӏамал дика хила еза цуьнан. واجعل الموت راحة لي من كل شر, массо а, أي اجعل الموت راحة لي من كل هموم الدنيا وغمومها. ХӀокху дуьненан массо а гӀайгӀанах паргӀатвер волчу кепара де ахь шен валар, хӀокху дуьненах шен къастар, хӀокху дуьненахь долуш долу питанаххий, массо а баланаххий, сингаттамаххий, Дела вуьцвина со леларххий. ويفهم من ذلك, хӀокхунах кхета вай, أن المؤمن يستريح غاية الراحة. Муъмин стаг хӀокху дуьненах къаьсташ, Далла дуьхьал вахча, гуттар а садоӀуш ву-кх иза. Амма вон стаг, керста стаг велча, цуьнах садоӀуш бу-кх нах. Цундела Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: مستريح أو مستراح, аьлла цо. Цхьа дӀадолуш, дӀахьош хенахь, مستريح أو مستراح منه аьлла. ТӀаккха пайхамаре хаьттина-кх цара: ما المستريح؟ Мустарихь бохург хӀун ду, والمستراح منه бохург хӀун ду аьлла. Делан Элчано боху тӀаккха: العبد المؤمن يستريح من نصب الدنيا وأذاها إلى رحمة الله. Дела цхьаъ веш, Дала муьтӀахь волуш волу лай, мустарихь са до цо, хӀокху дуьненах, хӀокху дуьненан баланах къаста а къаьстина Делан къинхетаме ша кхачарна. والعبد الفاجر, гӀо лай, мунафикъ стаг, керста стаг, يستريح منه العباد, цуьнах и дӀаваларна шайн юкъара са до, массо а лайшший, массо а пачхьалкхашший, дитто, массо а хьайбанашший. ХӀокху доӀанехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай юха и доӀа дича: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري. Ай, уггар коьрта хӀума чулаьцна ву-кх вай дин. وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي. Вай ца дехча ца довлуш ду хӀокху дуьнен чохь, и дахар а Дела реза волчу кепара хьайга дахьийта аьлла, шолгӀа коьрта хӀума чулаьцна хӀокхо. وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي. Вай ша дерриге, вайн лиъчи а ца лиъчи а дала дезаш ду вай, АллахӀ Деле дерза дезаш ду вай, Далла хьалха хӀиттина жоп дала дезаш ду вай, и Далла хьалха хӀоттар а Дела реза волчу кепара де аьлла. واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر аьлла. Коьрта-коьрта хӀума чулаьцна доццо долуш доӀа ду хӀара. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху динехь Дела реза волчу кепара нисдала лойла вайна. ХӀара марханаш кхабар АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай, Дала шен жоьжахати хьалхадитинчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.